amigos, bienvenidos a la sesión de hoy. Escucha el sonido del cristal. Muy despacio. Siente la presión. Suelta. Ahora las preciosas gotas caen sin prisa sobre ti. Escucha estos sonidos sutiles, varillas de vidrio suavemente en el cristal. Relájate conmigo. Uno por uno. Todo limpio y brillante. Qué bonito sonido.